Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab cua, zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab Muaj Cai Muaj Nyoog rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, haum xeeb nrog peb tsev tib neeg. Tshwj xeeb tshaj plaws yog yus poj lag tub yau, qhov no yog qhov peb txhua leej txhua tus xav tau thiab ntshaw. Hnub no kuv tuaj yog kuv xav tuaj faj ob peb lo lus rau kwv Kaus Loos, rau kwv Tsua thiab nws poj niam. Nej yeej paub tias lawv tuaj txog pem peb no lub caij no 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 lawm, tab tom noj peb caug zom zaws. Hmoob Yaj lawv noj lawv lub nyob rau puag tom State Fair, ho yuav txog rau lub puag nram River Center thiab. Dhau no lawv kuj ho yuav rov qab mus rau sab California. Cov lus no kuv yuav faj ncaj qha kom hais rau kwv Kaus Loos mus rau kwv Tsua thiab nws poj niam tuaj txog peb lub teb chaws no nws ho zoo li cas, kom nkawd ho mus piav qog qhia cov kwv tij Hmoob nyob sab tid hais tias peb kev coj noj coj ua, kev noj tsiab peb caug pem no ho zoo li cas rau lub sab tid. Muab ob qho no coj los mus sib piv es peb sib cog kawm txog txoj kev txhim kho peb Hmoob qhov culture. Qhov tseem ntsiab yog kuv xav faj rau kwv Kaus Loos yog ib tug neeg paub coob, kom nws mus txog tsev, nws muaj cai, nws ho mus hais ib clip movie rau hauv YouTube qhia pub rau cov kwv tij Hmoob Nplog, Hmoob teb chaws no, kom peb txoj kev sib cuag ua phooj ua ywg mus raws dawb huv, mus raws ncaj ncees, es tsis txhob nrhiav plaub nrhiav ntug, nrhiav xaiv nrhiav lus. Kuv yeej ntseeg hais tias lawv peb tug no tuaj txog tim peb no, lawv cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze, cov sponsor thauj lawv rau ub rau no, nyaj yuav tsis kom lawv them nyiaj them txiaj. Txhua yam txhua tsav, cost kev siv nyiaj siv txiaj ntawd yuav tsum yog cov sponsor uas tos nkawd ua tus thawj dawb, pw dawb, noj dawb, mus qhov twg los xij peem, lawv yog tus take care dawb dawb do do tag nrho. Yog yuav muab piav thiab piv qhov no rau cov kwv tij Hmoob Nplog thiab cov kwv tij Hmoob Amelikas, ces yuav txawv npaum li ntuj thiab teb. Vim rau qhov peb mus sab ntuj tid, yog peb cov kwv tij muaj tsheb kiag los peb yeej tseem laib sam roj rau nws lub tsheb thiab xauj nws lub tsheb tib si nws thiaj li pub rau peb tsav thiab peb siv. Dhau ntawd los peb tseem thauj lawv tus neeg mus mus los los rau ub rau no dawb thiab peb tseem yug kuj qees thiab. Es kom cov kwv tij nyob sab ntuj tid nkawd yog ob tug neeg paub coob pom ntau. Neb mus txog tsev neb ho muab tej no qog qhia hais tias tsis yog peb cov Hmoob Nplog yuav ua li no rau cov kwv tij Hmoob Amelikas thiab. Tsis yog peb yuav muab lawv kaus kaus ntau tom thiab. Qhov kaus no mas piv txwv li no, kwv Kaus Loos yom, koj muaj ib lub tsheb yog Hyundai, yog kuv los txog, kuv los xauj koj lub tsheb, ces kuv tseem yuav tau ntiav koj tsav lub tsheb thiab, ces txhais tau tias kuv ntiav ob tug neeg. Ces kuv tseem yug koj lub tsheb thiab kuv tseem yug koj thiab ces yug ob tug neeg. Ua li no mas kuv muab xav hais tias dhau dhau lawm. Mas yog hais tias muaj ib tug kwv tij Hmoob Amelikas tim no los txog es nej paub nws zoo, mas nej yuav tsum tau hais rau nws hais tias kuv twb muaj tsheb, sam roj rau kuv lub tsheb xwb es peb mus, es thiaj li txuag tau nyiaj, es thiaj li tsis siv nyiaj heev. Koj yuav tsum tau ua li no rau nej tus kwv tij ntawd thiaj li tsim nyog. Neb tuaj txog tim no nej yeej paub hais tias nej mus qab teb rau qaum teb nej yeej tsis rho ib npib liab coj los mus siv nyiaj siv txiaj, xws li them nqi chaw pw, them nqi roj, tus neeg tsav tsheb los yog coj nej kev ntawd li. Puav leej ib puas yam tsav, mus txoj kev twg los puav leej yog nws tus neeg ntawd ua tus take care nej tag nrho xwb. Nej yeej paub qhov no zoo meej pem. Lub ntsiab lus hnub no kuv tuaj kuv xav kom koj yog ib tug neeg paub coob, koj yuav tsum tau mus hais qhia rau nej cov kwv tij ib cheeb tsam koj paub thiab koj pom, qhia hais tias txoj kev peb cov Hmoob Amelikas tim no los mus yuav poj yuav sev rau sab tim ko, kom dej tsis txhob muab tus nqi poj niam ntawd sau kim kim. Yog kuv yog Hmoob Amelikas tim no ces nej txawm yuav muab sau 5800 mus rau 6500, tej tug tseem yog sau 10,000 thiab. es npav ib xyoos rau lub hlis rau tos tsis tau ces tau tas dawb tas do. Koj yuav tau muab cov no qog qhia rau nej cov kwv tij Hmoob Nplog nyob rau sab Nplog teb kom txhob coj tus qauv cwj pwm li no. Yog hais tias yuav los yuav nej cov Hmoob Nplog, nej lub teb lub chaw txoj kauv txoj maim txoj cai ua li cas, ib tug nqi tub tug nqi ntxhais raug li cas, nej yuav tau ua raws li ntawd xwb. Qhov no mas lawv hais tias cog paj txhob cog pos, cog phooj cog ywg, cog txheeb cog ze. Es xwv hais tias lwm hnub tos tau tus tub los tus ntxhais tuaj sab tim no, tus tub thiab tus ntxhais ntawd thiaj li muaj siab pab rau cov neeg nyob tom qab. Es txhob ua rau kom tus tub mus yuav tus ntxhais ntawd txoj kev ntsim siab kub kub, vim chij hais tias nej ib tug neeg tim ko tuaj yuav tau ib tug txiv los yog ib tug poj niam tim peb no, tag nrho cov txheeb cov ze lawv yeej zoo siab thiab vam khom tos kawg nkaus li. Muab piv txwv ib qho li no, nyob li koj xam phaj tau tuaj lub teb chaws Amelikas no, koj cov phooj cov ywg, koj cov txheeb cov ze, lawv sawv daws puav leej tuaj xa koj tuaj lub teb chaws no mas lawv zoo siab kawg nkaus li, npaum nkaus li tau ib pob nyiaj los ib thooj kub. Lawv txhua tus xa koj tuaj ti nkaus tshav nyooj hoom, lawv mam li rov qab mus tsev. Qhov no lawv vam thiab cia siab tias lwm hnub koj rov qab mus vaj mus tsev, koj yuav nqa yam puav khoom mus rau cov neeg uas tuaj xa koj los mus tsev ntawd, los yog koj ho coj kis puav doos puav los mus pub rau cov txheeb cov ze uas tuaj xa neb ob niam txiv tuaj rau lub teb chaws no. Qhov kuv thov koj no vim rau qhov hais tias koj yog ib tug neeg muaj potential, muaj feem muaj percent los mus hais rau koj cov neeg nyob rau koj lub teb lub chaws, vim lawv paub koj coob. Koj hais rau lawv, lawv tsis yuav tsis ua los tsis ua cas, qhov ntawd yog koj tsis txhaum. Koj ntshaw kom sawv daws ua xwb, lawv ua tsis tau los tsis ua cas, tas koj txoj hauj lwm ces tsum, ces ua tsaug. Ho yog koj cia li lam mees hnov ua txoj tsis paub tsis pom, paub ua txoj tsis paub, hnov ua txoj tsis hnov, yog koj coj tus qauv cwj pwm li no, ces tsis ntev koj yuav tsuag txoj kev uas cov kwv tij Hmoob nyob txawv teb chaws support koj. Koj cov YouTube los yeej mus laib zoo kawg, tiam sis puav leej yog peb cov Hmoob Amelikas uas tus support saib koj xwb. Koj muab xyuas raws hauv koj tus account, koj yeej paub tseeb hais tias peb cov Hmoob Amelikas support ua YouTube no saib yog 70%. Hmoob Nplog nyuam qhuav txog 12 mus rau 13% xwb. Koj yog ib tug neeg kuv ntseeg hais tias hluas, muaj peev xwm, thiab neeg tseem tab tom caum koj. Xav thov koj los mus qog qhia txog peb txoj kev yuav tub yuav ntxhais sab tim nej. Cov pog laus los yuav los txhob sau cov nqi tub kim kim. Cov thaub laus li kuv no los yuav los txhob sau cov nqi poj niam kim kim. Sau raws li lub teb lub chaws, sau raws li txoj kev txoj cai uas lub teb chaws ntawm nej tsim muaj xwb. Qhov no nws tsis yog hais tias nej ib tug ntxhais los ib tug tub paub nqi. Qhov no yog qhia tau hais tias nej tseem yuav vam khom nej tus tub los tus ntxhais, es tus ntxhais thiab tus tub uas tuaj lub teb chaws no nws yuav yog ib tug kas ces qhib lub qhov rooj rau nws niam nws txiv, nws txheeb nws ze, nws nkauj nws muam uas yuav tuaj lawv qab tuaj nyob rau lub teb chaws no. Koj tuaj txog koj yeej paub hais tias koj yeej tsis hnov ib qho pluav av paug koj, tsis hnov ib tug ntxhiab quav nyuj quav twm tsw, tsuas yog tsw cua txias zias xwb. Koj yeej paub tseeb qhov no meej pem. Es vam thiab cia siab hais tias koj yuav kawm qee yam uas koj tuaj no coj mus qog qhia nej cov neeg nyob rau sab ntuj qub qab. Koj yeej paub tseeb meej hais tias peb cov kwv tij tim no los rau sab teb chaws ko yeej los muaj teeb meem ua ntu zus, xws li txoj kev raug nplua, raug sau kev passport, raug ceeb kam rau coob thib, raug niam raug txiv quab yuam, tej tub tej ntxhais tsis yeem es cia li muab yuam, muaj ua ntu zus. Koj yeej pom hais tias nej cov Hmoob Nplog tuaj lub teb chaws no tsis muaj ib tug twg es tuaj txog yuav puas tsuaj puas ntsoog piam sij tuag es xa rov qab los sab Nplog teb, tsis muaj. Tiam sis peb cov Hmoob Amelikas los sab tim Nplog teb tuag xa los no coob kawg, txhua txhua xyoo yeej muaj. Ho cov los ntsib teeb meem txhua txhua xyoo los yeej muaj. Tiam sis cov kwv tij Hmoob Nplog tuaj ua dag ua zog, tuaj saib neej saib tsav, tuaj ua lag ua luam li koj tuaj rau lub teb chaws no, tsis muaj ib tug neeg tuaj ntsib teeb meem. Hais txog peb cov kwv tij Hmoob Amelikas tim no muab hem muab khuj, muab cuab muab khi muab ntaus los yog ceeb rau tas npluaj, tsis muaj cov no tshwm sim li na. Es neb ob tug ua kwv mus rau kwv tsua, nej rov qab mus txog vaj txog tsev, nej yuav tau qog qhia tej no rau cov kwv tij Hmoob Nplog kom lawv paub meej hais tias peb tsis phem, peb tsis luab npaum li ib co tham tham thiab. Hais tias Hmoob Amelikas mas luab luab sab thiab los txog Nplog teb mas coj luag tej tub tej ntxhais mus tsis raug ntsej tsis raug muag, coj mus ua niam ntiav, coj mus ncig toj ncig pes rau ub rau no ua yam tsis yuav ntsej tsis yuav muag. Kom koj ua kwv, koj tuaj pom txaus txaus, paub txhua txhua lawm, thov koj coj cov teeb meem phem teeb meem zoo uas koj tuaj pom lub teb chaws no coj mus qog qhia, es hais ib clip rau hauv hais tias peb tsis phem, peb hlub nej tshaj nej hlub peb, peb txhawb nqa nej tshaj li nej txhawb nqa peb. Yog hais txog qhov muaj nyiaj muaj txiaj ces peb tsis npaum koj na, kwv Kaus Loos. Me nyuam neeg xyaum ua neej li koj xwb muaj vaj tse yuav luag txog lab dollar li koj. Koj muaj av ntau thaj nyob rau Nplog teb kuv twb pom lawm thiab, kuv thiaj li hais tau. Nyob tim Kham Pheeb koj twb muaj, nyob rau Vees Cas los koj muaj. Es kom koj xam pom hais tias tej yam koj yuav ua tau pab tau peb ib tsoom Hmoob lub siab lub ntsws tawg, es koj pab koj ua, koj hais qog qhia rau kom sawv daws ceev faj sawv daws kheej thiab xyuam xim ua dab tsi los ua kom ncaj ncaj nruab nrab ntug raws txoj cai. Tsis txhob hais tias peb cov tim no los yuav ib tug poj niam twg ces xav hais tus nqi 5,000 los hais, hais 6,000 los hais, hais 10,000 los hais. Ua li no mas nws tsis zoo rau peb, tsis zoo rau koj kuv peb sawv daws, rau peb tsoom Hmoob tag nrho. Es hnub no kuv sau ntsuab kuv xav thov koj, thaum twg koj rov qab mus vaj mus tsev, koj coj cov xov xwm zoo thiab xov xwm phem mus qog qhia rau nej tsob neeg nyob rau sab teb chaws Nplog, kom yam twg lawv phuaj tau lawv yuav tau phuaj thiab, yam twg lawv txav zam tau yuav tau txav zam thiab. Es kom nej thiab peb mus mus los los yooj yim, vim kuv ntseeg hais tias nej khwv tas niaj tas xyoo yuav tsis npaum li nej tuaj tim no ib lwm ob lwm. Koj yeej paub tseeb hais tias koj tuaj tim no ces yeej yuav tsum tau nyiaj rov qab xwb xwb. Ho peb cov tim Amelikas no los mus rau sab Nplog ces yuav tsum poob nyiaj xwb xwb, 100 feem pua. Es kuv sau ntsuab hais lo puav lus siab thiab dhau zog rau nej peb tug ua kwv ua niam ntxawm los thov txim, es kom nej noj qab nyob zoo. Tuaj txog lub teb chaws no no no, nco ntsoov tawm rooj plaws yuav tau hnav tsho kom tuab thiaj li tsis tau vaj. Qhov no yog qhov txhawj xeeb xwb. Ho yog yuav txhawj txog qhov neeg yuav muab nej cuab nej khi, tos khuj nyiaj nplua rau ub rau no, tso siab plhuav ntag, hais rau nej peb tug ua kwv, yeej meem pw tsaug zog. Ho yog hais txog qhov siv nyiaj siv txiaj los tso siab plhuav, txhob txhawj. Peb lub ntuj no, peb cov Hmoob Amelikas cuag khav khav, peb lub siab dawb siab zoo ntau tshaj nej sab teb chaws cov neeg. Es kuv sau ntsuab muaj caij muaj nyoog los hais me ntsis me ntsis no rau koj ua kwv, coj mus txog vaj txog tsev, thov koj mus hais ib clip tso rau saum YouTube, qhia txog peb ob lub teb chaws no kev coj noj coj haus, coj noj coj ua, kev mus mus los los, kev phem kev zoo, tso rau saud kom sawv daws tau paub thiab pom. Es vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus no yuav tsis hnyav tsis siab rau koj ua kwv, es koj yuav to taub thiab. Es kuv sau ntsuab muaj caij muaj nyoog los ntsib nej ob niam txiv thiab kwv tsuas li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, haum xeeb, mus txog qhov twg los tau txoj kev ywj pheej tau phooj tau ywg. Peb mam li sib ntsib dua lwm clip. Ua tsaug.